Haere mā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana 32 nō te ʻāvaʻe nō Novema i roto i tā tātou veʻa, teie mai te mau upoʻo parau tāpeʻahia mai nō teie pō. Tei roto te ao te hiroʻa tumu i te ʻoto, ʻua faʻaruʻe mai ʻo Mariva Leu, inanahi nei i Niu Terani, vahine mātauhia i te fenua nei, rave rahi mau tiʻaraʻa ʻo tei amohia mai e ana, i roto ānei te tuhaʻa o te fifi ʻaore rā te rītera māʻohi, tā tātou ia e hiʻo mai ʻōmuaraʻa nō teie veʻa. Tē faʻahanahana nei te Taiete Tahitienne de Secteur Public, e piʻihia TSP, i te 40raʻa o tōna matahiti, taiete i haʻamauhia i te matahiti 85 ra, nō te pāmuraʻa i te mau pape viʻiviʻi i roto i te mau taiete. I teie rā mahana, nāna e ʻohi ra e tītiʻa atoʻa ra i te mau pae huru rau. Nō te tuatāpapa i teie tumu parau, e fāriʻi mai tātou ia Rava Sachet, te faʻatere nō te faʻahoturaʻa ʻohipa i roto i teie taiete, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. E nō te hōʻē roaraʻa e toru mahana, e haʻamāramaramahia te mau fatu taiete nō te fenua nei, nāhea i te tiʻaʻau maitaʻiraʻa i tā rātou tāpura faufaʻa, nāhea i te faʻatere maitaʻiraʻa i tā rātou taiete, nāhea hoʻi i te tihepu-raʻa i te taʻata e rau atu, hōʻē rururaʻa ʻo tei ʻiritihia e te reira i te hōtēra Hilton i ʻAuahi. Nō te ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa, e vahine mātauhia ʻo Mariva Leu i roto i te oraraʻa hiroʻa i te peu tumu o te fenua nei. Rave rahi mau tiʻaraʻa ʻo tei amohia ana e ana, i roto ānei hoʻi te parau nō te fifi ʻaore rā, i roto i te tuhaʻa o te rītera māʻohi, ʻua faʻaruʻe mai ʻoia inanahi nei te reira i Niu Terani, tē ʻoto nei te ao te hiroʻa tumu e tae noa atu te mau hoa ʻo tei here iāna, tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Merete Ato. Auē te māuiui rahi iāʻu i te parau moʻe. Vahine teie ʻaita e ʻitehia ana, tāna rā ʻohipa i rave mai ʻaita ia e ʻōtiʻa i te roʻo. Mea nā reira te mau hoa a Mariva e faʻahiti nei i tōna huru. Mai iā Hinanui Mongard Foissac, 12 matahiti tōna rohi-noa-raʻa iā Mariva nō te puta Matareva. Tāʻu e tāpeʻa mai nōna, e vahine e ʻite maitaʻi ʻoe iāna nō tōna mana. E ʻere e vahine i te tiʻa pinepine nei i mua i te taʻata. Teie nei rā e parare hoʻi tōna māramarama, e te vāhi maitaʻi e hiti roa mai teie māramarama nōna i niʻa iā ʻoe, e ʻati aʻe te taʻata e ʻauahaʻati nei iāna. Un regard rempli de tendresse se pose sur moi. Elle est là, belle. ʻUa riro ʻoia ei pou nō te ʻohipa pāpaʻi puta, te māʻimiraʻa e te ʻōpereraʻa i tōna ʻaravihi. ʻUa riro ʻo Mariva Leu ei vahine e faʻatūʻati nei i te mau tuhaʻa taʻa ʻē i roto iā rātou. Vahine e au i te nūmera, e vahine pehepehe atoʻa. ʻUa roaʻa iāna i te faʻaʻamu i ōna tuhaʻa e piti nā roto i te marū e te pāpū maitaʻi. Mea faufaʻa roa hoʻi e faʻahiahia i tāna parau i roto iā Pinei. E nō te pae, te raveraʻa te ʻohipa nō te pae o te haʻapiʻiraʻa, rave atoʻa te ʻohipa nō te pae o te mea fifi, e te pae atoʻa nō rītera māʻohi. Nō te mau parau ʻohipa rahi tāna e rave, e taʻata mea haumanaʻo roa ʻōna nāʻu. Vahine haʻehaʻa, ʻataʻata, e te māramarama, ʻua riro ʻo Mariva ei vahine e auhia i te mau taime atoʻa. Eʻita ʻo Mariva e au ʻia tuʻuhia ʻōna i mua. ʻAita atoʻa ʻōna e au e faʻaʻiteʻite iāna, terā rā, tē vai ra te here e rahi atoʻa te ʻataʻata i roto iāna. Mea nā roto i te ʻata tāna ʻia haʻamata ra hōʻē fifi. Tout était conscience de l'ordre mouvant, de la vie, de la nature. Tē haʻamanaʻo nei au i te mau ʻōpuaraʻa atoʻa tāna i vaiiho mai i roto i tō mātou rima, e ʻo tā mātou e haʻamano ia, nōna aʻe. Et que nous allons devoir poursuivre sans elle et pour elle. Hōʻē vārua ia teie tē purapura nei, ʻua reva ʻoiʻoi i Rohotu Noʻanoʻa, tā te mau fētiʻi ʻutuāfare tāmau i roto i tō rātou māfatu, e i roto i te hiroʻa tumu māʻohi. Sa traîne de lumière, j'aime bien dire. C'est vrai que dans son sillage-là, elle laisse un vide immense, c'est sûr, mais je retiens surtout sa présence, grande, grande comme son cœur. Terā tē faʻatae nei te mau faʻatere nō Tino TV e tae noa atu i te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa i te tāpaʻo tāmahanahana i te ʻōpū fētiʻi ʻo Mariva Leu. E teie parau poto nā tātou, hōʻē tino pohe o te hōʻē mau ʻāuri i Nuʻutānia ʻo tei ʻite-atoʻa-hia e te mau tīaʻi fare tāpeʻaraʻa i teie poʻipoʻi nei, e haʻapāpū atoʻahia teie nei tumu parau e te ʻauhāture ʻo Solène Bellawar, e taʻata teie 48 matahiti, taʻata tei faʻautuʻahia nō te hōʻē tau maoro, nō tōna haʻapohe-atoʻa-raʻa i te tahi atu taʻata, ʻua faʻaarahia tōna ʻōpū fētiʻi e ʻiritihia rā te tahi tītorotororaʻa i niʻa i te tumu mau nō teie ʻati pohe. E te tahi parau huru rau atoʻa nā tātou i teie avatea nei i te ārea nō te hora 12, hōʻē ʻati auahi o tei tupu i Pāmataʻi, hōʻē fare tei nīnā-roa-hia, ʻaita hōʻē tauihaʻa i noaʻa mai, fare teie, faʻaeahia e te tahi nau taʻata e tā rāua tamariʻi, 18 matahiti i teie nei, ʻauaʻe rā i te taime a tupu ai teie ʻati auahi, ʻaita hōʻē taʻata i roto i teie fare, e te mau punu anaʻe o tei toe mai. Turuhia te mau faʻehau tūpohe auahi nō Faʻaʻā, te mau faʻehau tūpohe auahi nō Papeʻete, tē tiʻaturi ra teie ʻutuāfare i niʻa i te mau hoa nō te nohoraʻa, ʻa tīaʻi noa atu ai e aha te faʻanahoraʻa nō rāua. Hou tātou ʻa fāriʻi mai ai tā tātou manihini, faʻahiti mai na tātou i te parau nō te taiete TSP, haʻamauhia i te matahiti 85 ra, i teie mahana tē faʻahanahana nei ʻoia i te 50raʻa o tōna matahiti, ʻua haʻamata mai nā roto i te pāmuraʻa i te pape viʻiviʻi i roto i te mau taiete nō te fenua nei, i teie rā mahana, e nā roto i te haʻamauraʻahia nā taiete e piti, Enviropol e Technival, nā te taiete TSP haʻapaʻo atoʻa ra i te parau nō te ʻohiraʻa i te mau pehu nā roto ia Papeʻete, hau i te 200 rahiraʻa rave ʻohipa o tei teipuhia mai, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Jeanne Tinorua. Mātauhia te taiete TSP i roto i te parau nō te ʻohiraʻa i te tītiʻaraʻa i te mau pehu huru rau, i tōna haʻamataraʻa, tei roto ʻoia i te parau nō te pāmuraʻa i te pape viʻiviʻi. ʻOhipa e tāmau-noa-hia ra i te rave 55 mētera ʻāfata pape viʻiviʻi, ʻo tā teie mau mātini e tāmā nei i te mau mahana atoʻa. I pīhaʻi iho noa, tē vai nei teie mātini faʻahuʻahuʻaraʻa pehu, nō roto mai te mau pehu utaraʻa horopātete, e tae noa atu, mai roto mai te mau fare utuuturaʻa maʻi. C'est une société qui a E taiete teie ʻo tei haʻamatahia ana nā roto i te hoʻoraʻa mai i te hōʻē taiete naʻinaʻi roa, ʻoia hoʻi SOS Vidange, i te matahiti 1985 ra. Tā mātou ʻohipa mātāmua roa maoti rā, te pāmuraʻa ia i te pape viʻiviʻi nō roto mai te mau taiete. I te matahiti 2000, i muri mai tō te hau fenua faʻaotiraʻa e haʻamau i tāna faʻanahoraʻa rahi nō te ʻohiraʻa pehu, ʻua haʻamau mātou i te taiete Enviropol. I muri iho, ʻua faʻaoti atoʻa mātou e tūtava i roto i te parau nō te pehu matie, mau mai nei te taiete Technival. Qui est devenu Technival aujourd'hui. I teie mahana, tē teipu nei nā taiete e toru, hau i te 200 rahiraʻa rave ʻohipa, maoti te faʻaauraʻa e te mau ʻoire, tae noa atu i te mau taiete rarahi nō te fenua nei. Nō Alvin Perry, ʻo tei ʻohipa na i te fare ʻoire nō Papeʻete, 10 matahiti te maoro, hou ʻa tomo atu ai i roto i te taiete TSP i te matahiti 1992 ra, maoti te mau rāveʻa nō teie tau, ʻōhie roa atu ai te ʻohipa. Terā tau mātou i te mairie, tē parau-noa-hia ra, mea pātia te pehu, mea pātia te pehu, faʻatomo te pereʻoʻo. Teie mahana, mea hōhonu nā te ʻauri, nā te mātini pauroa e rave. E tae roa mai teie nei, mea rahi te haʻamaitaʻiraʻa a te taiete. Niʻa mātou i te mau feiā rave ʻohipa, niʻa i te puʻa tauihaʻa rave ʻohipa, e tē tauturu atoʻa mai ra te huiraʻatira, nō te haʻamanuia roa ra e vai tātou i roto i te maha. I te mau matahiti atoʻa, hau i te 50,000 tane pehu huru rau, ʻo tā te taiete e tītiʻa nei, 100 mētera ʻāfata nō te mau pehu matie, 1 miria 800 mirioni farāne, tā te taiete e ʻāpī nei i te matahiti hōʻē. Terā tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini i teie taime, ʻoia hoʻi ʻo Rava Sachet. Rava, ʻia ora na. E, ʻia ora na. Te uiraʻa mātāmua roa e Rava, tē faʻahanahana ra ʻoutou i te 40raʻa te matahiti o teie taiete. E aha te tahi manaʻo pūʻohu nō ʻoe, tā ʻoe e tāpeʻa mai i roto i terā roaraʻa 40 matahiti? E, ʻua ʻite ʻoe, ʻua haʻamata teie taiete e ono noa taʻata rave ʻohipa. E i teie mahana e tae roa atu i te 200. E manaʻo anaʻe vau e ʻohipa maitaʻi terā, i teie nei, ʻua haʻamata te taiete rave noa te mau pape viʻiviʻi, ā. E i teie nei, nehenehe parau e haʻakata roa pauroa te mau pehu e tē vai ra i ʻō nei i Pōrīnetia ē, nehenehe mātou e rave e faʻafaufaʻa. I roto paʻi terā 40 matahiti, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa ʻāpī tā ʻoutou i haʻamau mai? E pauroa te matahiti e te fā mātāmua o te taiete, e tē paʻemi ra i te mau rāveʻa nō te haʻafaufaʻa teie mau pehu, nō te mea i ʻō nei, mea nehenehe teie pehu e haʻaviʻiviʻi te ʻaru tei mareva. E nō terā e mea faufaʻa e māʻimi te mau rāveʻa nō te nō te rave i teie mau pehu. I teie paʻi taime tē ʻohi ra te taiete i te mau pehu i roto i te ʻoire pū nō Papeʻete, e te tahi mau ʻoire, ʻaita rātou i faʻaō mai i roto i te faʻanahoraʻa? ʻOia, ʻua faʻaō atoʻa te mau ʻoire nō Pīraʻe, nō ʻArue i teie mahana. I roto i te mau ʻoire, te mau ʻoire o te motu nō Tahiti, tē vai ra atoʻa te mau ʻohipa, mea ʻere rā mai Papeʻete, ʻua rahi roa te ʻohipa i roto i te ʻohiraʻa pehu. E riro rā ē nō te faʻahanahana i teie 40raʻa o te matahiti, tē vai ra hōʻē ʻohiraʻa pehu ʻāmui o tā ʻoutou e faʻanaho, tātara mai na ʻoe? E haʻamāuruuru maitaʻi mātou i te mau ʻoire mai, tae mai nō Paʻea haere atu Mahina, e nā rātou e tauturu mai iā mātou nō te faʻanahoraʻa teie ʻohi pehu ʻāmui, e tē piʻi nei mātou i te huiraʻatira o teie mau ʻoire, ʻa haere mai e tāmā tō rātou ʻoire. I teie mahana i muri i tāua, 15 nō Noema, tē vai ra hōʻē faʻanahoraʻa taʻa ʻē o tā ʻoutou e rave mai i roto i te ʻoire nō Pīraʻe, e tītauhia te mau tamariʻi. E tītauhia te mau tamariʻi, e tītauhia atoʻa tō rātou mau metua, e te fā o teie faʻanahoraʻa, nō te ʻia māramarama, ʻia haʻamāramarama iā rātou e aha te mau rāveʻa i teie mahana, tē vai ra nō te pāruru, te ʻaru, te mareva, tē vai ra nō teie ʻohiraʻa i te mau pehu. Tē teretere atoʻa ra ʻoutou nā roto i te mau motu paʻi, e ʻite mai tātou, i roto i te tahi mau motu, tē vai ra paʻi teie paʻi mau pōito parauhia paʻi te DCP, tē ʻohi atoʻa ra te huiraʻatira i teie faʻanahoraʻa, e rave faʻahou ʻoutou i te reira mau faʻanahoraʻa i te mau taime i muri? E tītianiraʻa ia o te fenua, nā te hau fenua e ani iā mātou haere, ʻa teretere nā rātou i teie mau motu, nō te faʻaʻite, teie parau o te DCP, nō te faʻaʻite ia i te mau taiete ravaʻai e haʻaviʻiviʻi rātou tō tātou fenua, e aha te mau rāveʻa tā rātou i nehenehe e hōroʻa mai nō te ʻohi i teie mau pehu. E aha te huru te parau nō te mau huiraʻatira paʻi i roto i te mau taʻamotu tā ʻoutou e tere ra, mea haʻapaʻo rātou i te parau nō te pārururaʻa te arutai? ʻIte ʻoe, tē vai ra hoʻi te mau taʻata e haʻafaʻatura maitaʻi, e tē vai ra hoʻi ia e tē vai ʻaho ra te ʻohipa nō te haʻapiʻi iā rātou. E te uiraʻa hopeʻa roa e rava, e aha te mau ʻōpuaraʻa rarahi tā te TSP e feruri ra nō te haʻamaitaʻi atu ānei tāna tāpura ʻohipa i te mau taime i muri? Te fā, mai tāʻu, e au e parau i tāʻu mau tamariʻi, e ordure, nehenehe e parau e piru paʻari teie, ā? E māʻimi ia te mau rāveʻa ʻia tāhuri teie pehu e faufaʻa, e haʻafaufaʻa iāna, nō te haʻamaitaʻi iāna. Māuruuru maitaʻi rava, e te faʻaitoitoraʻa e te tāpapa mai i roto i tā tātou veʻa. ʻAita atu tā mātou e poroʻiraʻa iā ʻoutou, faʻaitoitoraʻa i roto i tā tātou tautoʻoraʻa. Māuruuru maitaʻi. Haere roa tātou i teie nei i te hōtēra Hilton i ʻAuaeʻa ra, inaha i teie mahana tē ʻiritiraʻahia te rururaʻa haʻamāramaramaraʻa i te mau fatu taiete nō te fenua nei, i niʻa iānei i te parau nō te tiʻaʻau maitaʻiraʻa i tā rātou tāpura faufaʻa, ʻaore rā te tiʻaʻauraʻa i tā rātou taiete, i te parau hoʻi nō te tiheipuraʻa mai te mau taʻata e tē vai atu ra, toru mahana o tei faʻataʻahia nō te tauturu maitaʻiraʻa i teie mau fatu taiete, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Sam Teinaʻore. Ça fait vraiment peur et justement pour une jeune femme de 23 ans, c'est vraiment difficile de trouver sa place dans un monde où la majorité sont des hommes. 23 noa matahiti tō Punahau, tē ʻōpua nei ʻoia e haʻamau i tāna iho taiete hāmaniraʻa rāʻau faʻaʻohipahia i te hotu moana, e fārerei ʻoia i te mau pūai taʻata atoʻa e tiʻa e tauturu iāna i roto i teie ʻōpuaraʻa. I te tahi atu pae, tē ʻimi nei vetahi mai iā Marama e taui i tōna tōroʻa, mai te tiʻaraʻa rave ʻohipa, tē ʻōpua nei e faʻatere i tāna iho taiete. ʻAinei, tē vai ra mea mau tauturu nā te ʻāfata faʻaʻapu, tē vai ra mau tauturu nō te mea, nō te tapihoʻoraʻa, e rau noa atu, ā. Teie nei, nā ʻoe haʻatano iā ʻoe, e hia rā ʻoe vai, ā. Nō te rahiraʻa rā o te feiā i tae mai i teie poʻipoʻi nei, tē vai nei tā rātou taiete naʻinaʻi, e tē hinaʻaro ra e haʻamaitaʻi atu ā tā rātou ʻohipa, ʻimi te mau rāveʻa nō te faʻahotu i tā rātou mau taiete. Alors, pour échanger, Te ʻohipa aurahihia e rātou te fārereiraʻa ia i te tahi atu mau fatu taiete, nō te ʻaitaui i niʻa i te huru faʻatereraʻa, ʻia hotu te ʻimiraʻa. Hōʻē ā fifi tō rātou, hōʻē ā manaʻonaʻoraʻa, eʻita rātou e vai noa i tō rātou pae, rāveʻa atoʻa teie nō te tautururaʻa ia rātou e nō te faʻaitoito atoʻa ia rātou. C'est ce lieu d'échange pour eux. ʻA tahi nei faʻanahoraʻa maitaʻi i te huru i faʻatupuhia ai e te piha tapihoʻo e tapihaʻaraʻa, toru mahana i faʻataʻahia nō te reira, e i mua i te ʻanaʻanatae rahi o te feiā i tae mai, tē ʻōpua nei e tāmau faʻahou te reira i te mau matahiti e haere mai nei, e pēneiaʻe i roto i te mau motu ātea ia Tahiti. Te tahi parau atoʻa nā tātou ʻua iritihia nō te taime mātāmua roa te rururaʻa haʻamāramaramaraʻa nā te mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa hōtēra nō te fenua nei, e te mau piahi nō Ātia Pātiti Fama, rururaʻa teie i niuhia i niʻa i te parau nō te fāriʻiraʻa rātere, rave rahi mau piha ʻohipa tei faʻaineinehia mai, i raro aʻe i te tāmarū nō te pū peretiteniraʻa, te fā, ʻaita ui e haʻamaitaʻi atu ai te parau nō te fāriʻiraʻa rātere, ʻeiaha noa i te fenua nei, i te fenua ātia atoʻa ra nō Pātiti Fā. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō i teie poʻipoʻi nei, te hōroʻaraʻahia te faʻarevaraʻa nō te tataʻuraʻa horo trail, e te reira i te ʻāua nō Vairaʻi, i Punaʻauia, hororaʻa teie nā te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua, faʻatupuhia e te pū USSP, faʻanahoraʻa teie nō te faʻaineine i te mau piahi, i mua iho ā i te parau nō te heiva tūʻaro nui e tupu i ō tātou nei. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai Désiré Teivao e ʻo Oriana Nōtefau. Nō te taime mātāmua roa, piri te 100 rahiraʻa piahi tei rave i te rēni faʻarevaraʻa nō teie tataʻuraʻa horo trail, faʻatupuhia e te pū ISSP. 3 kirometera te ātea, e mau tamariʻi teie nō roto mai e pae fare haʻapiʻiraʻa tuarua, Paea, Papara, Lamine, NDA e ʻo Henri Hiro. ʻUa faʻanahohia teie hororaʻa i Vairaʻi, inaha, i niʻa atoʻa i teie rēni e tupu ai te tataʻuraʻa taʻahiraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi VTT, ʻia tae te heiva nui nō Pātiti Fā e tupu i te matahiti 2027. ʻIa tae mai ʻoe i ʻō nei, e manaʻo ʻoe, ʻaita paha e haʻapaʻoraʻa i te hororaʻa. Terā rā, e horo ʻoe nā roto i te uru rāʻau. Tē vai ra te haʻapaʻumaraʻa, tē vai ra te haʻapouraʻa, e ʻia hiʻo vau te mau tamariʻi i te pae hopeʻa, ʻua rohirohi roa. E toru tuhaʻa nō teie hororaʻa ʻo tei tārenahia e te pū ISSP, e te reira mai te matahiti i maʻiri aʻe nei. Depuis l'an dernier, on met en place. ʻOia mau, mai te matahiti i maʻiri te faʻaineineraʻa teie hororaʻa. E ʻua tārenahia e toru taime. Hōʻē i ʻō nei i Vairaʻi, te piti i te pae i te ʻāvaʻe fepuare, e te tuhaʻa hopeʻa i Moʻorea, hororaʻa piti taʻata. Te tuhaʻa hopeʻa i tārenahia e te pū ISSP nō te ʻōpani teie matahiti, e tupu te reira i niʻa i te tahua Hippodrome, e hororaʻa ʻāmui nā te taʻatoʻaraʻa o te mau fare haʻapiʻiraʻa. Terā mai hoʻi māna te tumu parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō, roto noa maʻa taime iti i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai Sophie Gebel, mai te peu i terā hora te tāmāʻaraʻa ʻoutou ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi ā pō, ka noho koutou, kura ora, māuruuru, ʻa pae. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.